Bueno chiquillos, bienvenidos nuevamente a este canal. Estamos con la Trek Marlin 5 nuevamente, no la he abandonado. Muchos me han preguntado por esta bici, si la vendo, si ya murió, pero no, sigue viva. Y esta vez le cambiamos la transmisión completa. Plato nuevo, pata nueva, piñón nuevo, cadena nueva. Antes de seguir chiquillos, debo comentar también que tuve que cambiar la masa trasera para colocar toda esta transmisión. Lo grabé, pero no me gustó el resultado. No encuentro que aporte mucho al canal, dado que las tomas me quedaron un poco corridas. Así que próximamente voy a estar subiendo un video de cómo enrayar una rueda y dejarla lista para que la pongan en su bici y todo funcione perfecto. Así que chiquillos, no los detengo más y que continúe el video. El proceso fue bastante largo y tedioso, ¿eh? Para mí por lo menos, que no sé mucho. Así que estuve viendo videos en YouTube, un poco improvisando, pero se logró y quedó perfecto. Di una vuelta en el patio y la cosa funciona súper bien. Así que eso chiquillos, les voy a ir dejando todos los videos de cómo hice esta maravilla de mejora. Bueno chiquillos, ahora vamos a cambiar la transmisión completa. Vamos a sacar la pata, vamos a sacar el volante completo y vamos a instalar el nuevo. Ya nos topamos con el primer problema de novato. ¿Qué hay que hacer primero? Para sacar la piela. Me imagino que soltará aquí a ambos lados, así que vamos a probar. Y por lo que he visto en video, hay que usar esta herramienta que se pone aquí, me imagino, y luego se va apretando para sacar la biela. Ya logré sacar el volante completo. Fue medio complicado porque estaban bien apretados, así que tuve que hacer palanca con un fierro más largo y así aplicar más fuerza. Ahora hay que quitar la cadena, me da pena romperla, pero vamos a usar esta herramienta, el rompedor de cadenas. Y vamos a sacarla y sacar la pata de cambio. Lo vamos a limpiar acá y vamos a empezar a poner el motor. Ya usar esta herramienta no tiene mucha ciencia, hay que poner un eslabón ahí y empezar a apretarlo con esto hasta que salga por el otro lado. Bueno, acá no se ve, pero se aprieta y se va a romper. Va a quitar el eslabón y ahí sacamos la cadena. Bueno, esta es la forma de colocarla. Y esto se va apretando, yo ya lo apreté y se rompió. Así que ahora lo voy a sacar. Y ahora toca sacar la pata de cambio. Esto es más fácil porque hay que soltar aquí con una llave Allen y soltar aquí la piola. Así que vamos a empezar. Detalle importante, hay que cortar esto para sacarla. Ya saqué toda la pata de cambio, saqué la piola. No sé si será muy indecente ocupar la misma piola para no estar
metiendo la otra y los cuentos. Y me falta sacar esto, se me había olvidado. Esto creo que por este otro lado tiene, ahí está el tornillo. Hay que soltar eso nomás y sacarlo. Y acabo de limpiar aquí donde va el motor y queda bien limpio el hilo. Antes estaba indecente, ahora está mucho mejor. Y vamos a instalarlo a ver qué onda. Ahí no sé si se logra ver, pero tienen un lado R de right, de derecha, y este left de izquierda. Ya pusimos el motor, cada uno dice para qué lado hay que apretarlo. Por ejemplo, este hay que apretarlo hacia la izquierda y este otro a la derecha. Así que ahora vamos a poner las bielas. Hay que engrasar todo esto y ponerlo ahí. Ya, como ven, acabo de poner las bielas, funciona perfecto. Esto aquí, ojo con apretarlo un poco de un lado y un poco del otro, y así hasta que quede apretado, o si no se les va a correr. Así que ahora vamos con la pata de cambio. Ya, para la pata de cambio tienen que tener ojo con esa pestaña que está ahí. Esa pestaña tiene que quedar enganchada aquí, perdón, ahí, o si no se les va a dar vuelta la pata. Así que ese es el único pero que tiene. Y también que entre súper suave en ese hilo, no tiene que entrar forzado. Así que vamos a ponerlo. Ya aquí vamos a poner el shifter ahora. Vamos a ocupar la misma funda, así que es cosa de meter el cable y pasarlo hasta allá atrás.
Y ahora toca poner la piola en la pata para que quede funcionando. Y no sé si aquí se logra ver. Por aquí se pasa la piola. Ahí se ve mejor. Por ahí se pasa la piola. Y luego sale por aquí. Se va por aquí. Y aquí también tiene otro agujero. Y va acá y se aprieta en este tornillo. Así que eso vamos a hacer ahora. Y quedaría tal que así. Bueno, ahora hay que cortar el sobrante, eso lo voy a hacer después. Ya como ven, pusimos la pata, la cadena y configuramos los cambios. Así que en teoría estaría lista, solo falta poner los pedales. Ya estamos listos con los pedales. También fíjense que los pedales tienen un lado, uno para la derecha y otro para la izquierda. Y estamos listos.